Molweni apho, nguSive lo. Namhlanje sizokwenza imizekelo ye-equations emininzi. Ndifuna nimamelisise kulena ividiyo ngoba le mizekelo ibalulekile. Izanibonisa izinto meba niyazazi ngee-equations. Masiqaleni ke ngoku. Ku-x sizawudibanisa u-11 sifumane impendulo ka-7. Ithini loo nto? Ithi uba sinenani elithi xa udibanise kuyo u-11 ufumane u-7. Ndiyathemba uba senibona uba u-x kuzofuneke simfumane yedwa ecaleni elinye, noba uba u-x wethu uzoba linani eli-negative. Qha kukho lo 11 kufuneke simsuse. Sizamsusa njani? Ewe, siza kuthabatha macala ngo-11 ngoba kwii-equations into oyenza ekhohlo funeka uyenze ekunene, zizokwazi ukuhlala zilingana ezi zinto. Ndifuna niyicingisise kakuhle loo nto ngoba loo nto yinto ebalulekileyo kwii-equations zonke. Uba uyayazi loo nto uzawuyazi uba mawuyithini i-equation. Ekhohlo sizoshiyeka no-x xa sithabathe u-11. Ekunene ndino-7 uthabathe u-11, masizobe umgca manani. Sizobeka u-0 wethu, emva koko sizobe imigca emiyi-7. Ngoku kufuneke sibuyele emva iindawo eziyi-11. Masihambeni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ima, kuzofuneka sibeke eminye imigca. 8, 9, 10, 11. Siphela sisima ku-negative 4. Loo nto ithetha uba u-x wethu ulingana no-negative 4. Masenze lo mzekelo ulandelayo. Sino-7x ulingana no-21. Ngoku kufuneke sicinge uba sizamsusa njani lo 7. Sizokwazi ukushiyeka no-x yedwa. Kuzofuneke sithabathe macala ngo-7. Ekunene sizoshiyeka no-21 esimahlule ngo-7. Siyayazi uba loo mpendulo ngu-3. Ningayijonga uba le mpendulo yiyo na ngobeka u-3 kulaa ndawo ka-x. Masenzeni umzekelo lo ulandelayo. U-5x owohlulwe ngo-12, loo mpendulo izawulingana no-2 phezu ko-3 okanye i-2/3. Masizame ukuphindaphinda ngo-12 phezu ko-5 macala kwephawu lwethu. Kutheni ndikhethe eli qhezu? Ngoba ndino-5 phezu ko-12. Xa ndifuna ukususa iqhezu kufuneke ndiguqule loo manani ndiphindaphinde ngalo. Loo nto ithetha uba u-12 uzosusa omnye, u-5 uzosusa omnye. Ndiphela ndishiyeka no-x qha kweli cala. Kwelinye icala ndino-2 over 3 esizamphindaphinda ngo-12 over 5. U-12 singamohlula kathathu sifumane u-4. U-3 xa simothule kathathu sifumana u-1. Akho nto sinoyenza ngo-2 no-5. Loo nto ithetha uba sizophindaphinda phaa phezulu sifumane u-8. Siphindaphinde apha ezantsi sifumane u-5. Impendulo yethu izawuba ngu-8 over 5. Inoba niyazibuza kutheni kwenye ndikhethe ukohlula, kwenye ndakhetha ukuphindaphinda ngeguqulo. Uba niyijonge kakuhle nizobona uba ekugqibeleni ndenze into enye. Kulo mzekelo singaphindaphinda ngeguqulo lika-7, u-1 over 7. Uphindaphinda ngeguqulo lenani kuyafana nokohlula ngelo nani. Sizoba no-1 over 7 simphindaphinde ngo-7 over 1. O-7 bayacimana, siphela sishiyeka no-1. Kwelaa cala. Sino-21 esimphindaphinda ngo-1 over 7 ofana no-21 umahlule ka-7 uzasinika u-3. Nakulona umzekelo ngendenze into efanayo. Masithi ndino-5x phezu ko-12. Mandithi u-5 phezu ko-12 sizamphindaphinda ngo-x eze asinike impendulo ka-2 over 3. Ndingohlula macala ngo-5 phezu ko-12 siphela sifumana impendulo efanayo kunaxa siphindaphinda ngeguqulo lika-5 phezu ko-12. Kufuneke niyiqonde le nto. Uba aniyiqondi ndiyanicela buyelani emva niphinde niyibukele ngoba nalena into ngenye yezinto ezibalulekileyo kufunekele nizazile xa nisenza ii-equations. Ze nithi xa nibona umzekelo eninokwazi ukohlula kuye nizame ukuphindaphinda ngeguqulo lelo nani nibone uba iyasebenza na le nto. Masenzeni umzekelo lo ulandelayo. Niyabona i-variable kuzo kusoloko ingu-x. Nikhumbule uba ingangu-q okanye u-z okanye u-s, ayizosoloko ihleli ingu-x. Sino-q uthabathe u-13 uzasinika u-negative 13. Masizameni ukufumana u-q yedwa ngodibanisa macala u-13. Ekhohlo sizoshiyeka no-q yedwa, ekunene sizoba no-negative 13 udibanise u-13. Apho sizawufumana u-0. Masijonge uba impendulo yethu yiyo na ngobeka u-0 kulaa ndawo ka-q. Sino-0 uthabathe u-13, kuye uzawufumana u-negative 13. Yazi ndilibele ukujonga laa mzekelo uphaa phezulu. Impendulo yethu ibingu-8 over 5. Sizothi 5 over 12 simphindaphinde ngo-8 over 5. Loo mpendulo kumele uba ilingane no-2 over 3. U-5 singamsusa ngoba u-5 bayasusana. U-4 ungena kabini ku-8 nakathathu ku-12. Loo nto ithetha uba phaa phezulu sizoba no-2, ezantsi sizoba no-3. Nantso ke impendulo yethu phaa ibilungile. Masenzeni ke lo umzekelo. Sino-z kuye sizawudibanisa u-1.1. Sizawufumana u-3.0001. Sifuna ususa lo 1.1 apha ekhohlo kuze sizawufumana u-z yedwa. Kuzofuneke sithabathe macala ngo-1.1. Ndizoshiyeka no-z ekhohlo. Ekunene ndino-3.0001 uthabathe u-1.1. Kunzima ke uthabatha ii-decimals kodwa masizameni. Sino-3.0001 kuye sifuna ukuthabatha u-1.1. Singafaka oo-0 apha noko izawuba ngathi ziyafana. U-1 uthabathe u-0 ngu-1, u-0 uthabathe u-0 ngu-0, u-0 uthabathe u-0 ngu-0. Imaki. Asikwazi ukuthabatha u-1 ku-0. Loo nto ithetha uba kuzofuneke sibe phaa ku-3. Sizoba no-10 ekunene kwe-decimal point. Kuzofuneke sithabathe u-1 phaa ku-10 siphela sifumana u-9. Siyayazi uba ekhohlo kwe-decimal point besishiyeke no-2. Loo nto ithetha uba sino-2 uthabathe u-1 sifumana u-1. Impendulo yethu ngu-1.9001. Singajonga uba le mpendulo ilungile na ngobeka u-1.9001 kulaa ndawo ka-z. Sizothi 1.9001 dibanisa u-1.1. Sizoba no-1 no-0 nomnye u-0. U-9 udibanise u-1 uzasinika u-10. Asikwazi ubhala u-10 apha. Loo nto ithetha uba kuzawufuneke siphise ngayo u-1, sibhale u-0 apha. Xa sidibanise aba 1 sizawufumana u-3. Nantso ke impendulo yethu iyafana. Masenzeni lo umzekelo wokugqibela. Sino-21s ulingana no-3. Nikhumbule uba besithe singayenza ngeendlela ezimbini lena. Mna ndizawukhetha ukuphindaphinda macala ngeguqulo lika-21, u-1 over 21. Siphela sishiyeka no-s olingana no-3, ngaphantsi sibeke u-21 okanye u-1 over 7. Masiyijonge uba ilungile na le mpendulo yam. Masithi u-21 xa simphindaphinda ngo-1 phezu ko-7 sifumana ntoni? Loo nto iyafana nothatha u-21 simohlule no-7, siphela sifumana u-3. Ngendimenze nangolu hlobo lo mzekelo, ngendahlule macala ngo-21. Niyabona uba impendulo yethu izawuphela ifana. Le mizekelo yimizekelo ebaluleke kakhulu. Ndiyacela niphinde niyenze. Sigqibile ke enkosini.